Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa firqatun utawi sak pantang minhum minal mu'taridat. Iltaru iku padha kebujuk sapa firqah. Bisomi kelawan poso. Warubbama somuran terkadang padha poso sapa firqah. Ad-dahru ing dalem setahun. Sambut hari poso tahunan. Awil ayyama utawa ing dalem beberapa dina asyarifata kang mulya. Wa hum khalitawi firqah. Sementara mereka wa hum khalitawi firqah fiha ing dalem ad-dahra utawa ing dalem ayyam asyarifah. La yahfaduna iku ora padha ngreksa sapa firqah alsinatahum ing pira-pira lesane firqah. Ora ngreksa anil ghibati saking ghibah. Wa khawatirahum lan pira-pira kerenteke utawa khawatir kerenteke firqah. Orang ngreksa kerentek-kerentek atine anil riyai saking riya. Wa bawatinahum lan pira-pira batin firqah wala yahfaduna bawatinahum. Sementara batin mereka dalam perut mereka tidak dijaga anil harami saking haram. Indal iftari nalikane buka. Mungkin cara haram kategorinya tingkat-tingkat. Kalau mungkin haram secara materinya bisa jadi mungkin tidak rata-rata. Barang dipangan ya barang halal, tapi bisa jadi karena ya, haram kan karena materinya, bisa karena sebabnya bisa cara memperolehnya. Termasuk ya walaupun haram materi memperolehnya juga baik, tapi di atas kecukupannya ya, bisa jadi ya, berlebih-lebihan ya, juga bisa diharam untuk tingkat orang tertentu. Indal iftari nalikane mukah wa alsinatahum wala yahfaduna alsinatahum. Orang rasul berapa lesane firqah anil hadiyani saking ngomong kakean ngomong bi anwa'il fuduli kan berapa warnane laluyan minal kalam fudul minal kalam kakean ngomong dalam hal ngomong gak akan ngomong, dalam hal makan gak akan makan waduh. Tulan hari dalam suwene awan sepanjang siang. Wa huwa halitawi wong ma'adzalika kembali ke mufrad ya. Wa huwa halitawi wong ayahadun minhum dari firqah tadi.
Ma'adzalika sartane mengkono tingkah penggawean ini yang layak praduna al-sinatahu manil ghibah ila akhirih ya dunu wa huwa haite wa ma'adzalika sartane mengkono tingkah penggawean ya dunu iku nyono sapa wong nyono ya binafsihi lan awak dhewe wong dinyono al khaira ing bagus. Dene rumangsane ngono kuwi apik. Poso tapi gosip. Poso tapi ora njogo lesane menganggap itu sudah merupakan kebaikan. Bayu wilu mongko padha ninggalake utawa nyiake al-faraidu ing fardu wa yatrubu lan golek sapa wong an-nafla ing sunah. Isine tinggal fardu golek sunah. Dalam bahasa akhlak kan termasuk min alamatil ittiba'il hawa. Di antara tanda-tanda mengikuti nafsunya adalah meninggalkan fardu dan mengejar kesunahan. Fardu itu maksudnya sesuatu yang wajib diutamakan. Misalkan fardu apakah bentuk mengerjakan sesuatu atau meninggalkan sesuatu. Seperti ini ghibah, meninggalkan riya itu ya termasuk fardu dalam bentuk meninggalkan amalan tidak baik. Sementara kita seperti mengerjakan sunnah puasa tapi sifatnya sunnah. Sumala yaqumu mongko kare-kare ora bisa nekani, ora bisa jumenengi sapa wong bihaqihi kelawan hake naflu, hake kesunahan. Nah wadzalika mengkono wadzalika mengkono tingkah niku yuhmilul faraid wa yatlubun nafla. Ninggalno fardu mengejar kesunahan iku ghayatul ghururi katoke kebujuk puncak ketertipuan. Wa firqatun ta pantan malih iku ikhtaru kebujuk sapa firqah bil haji kan haji. Ayah rujuna mongko padha metu sapa firqah ilal haji maring haji min ghairi khurujin saking tanpa metu anil madzalimi saking pira-pira penganiayaan. Artinya tidak dibarengi dengan pertobatan dari madzalim. Entah itu bentuknya mengambil hak orang lain untuk materi atau mungkin menyakiti orang lain untuk mazzalim. Artinya tidak dibarengi dengan pertobatan. Wa qadha'i duyuni lan nyauri utang. Wastirdoil walidaini lan jaluk ridhone wong tuwa loro. Wa talabiz zati lan golek sangu al-halali kang halal. Ini pokok-pokok dalam persiapan atau bekal haji. Waqad yaf'aluna lan terkadang lakoni sapa mengkono firqah. Lakoni zalika mengkono haji ya kharjuna ilal haji. Zalika amrul haji oleh nglakoni ba'da sukuti hajjatil islami sause guguri haji Islam. Haji Islam itu haji yang pertama, itu haji wajib. Nanti ketika orang sudah melakukan haji pertama itu berarti kan haji kewajiban Islamnya sudah
gugur. Artinya setelah itu berarti hukumnya sunnah. Ini sama dengan arti mengejar sunnah, tapi sementara kadang kewajiban tadi yang disepelekan, ditinggalkan, termasuk khuruj anil madzalim. Tapi untuk haji pertama itu untuk orang dewasa. Kalau anak-anak, misalkan ada orang punya anak masih belum balik, dia belum masih kecil, anak kecil. Kemudian diajak haji, kemudian dihajikan sana, sah hajinya sah sebagai hajinya anak itu. Tetapi itu belum menggugurkan kewajiban anak itu dari hajinya dia sendiri. Artinya ketika dia nanti dewasa, setelah balik itu dia masih punya kewajiban haji. Jadi hajinya belum gugur. Jadi anak itu sah tapi belum menggugurkan kewajiban hajinya. Artinya dia tetap, kalau dia punya ongkos besoknya, punya kesempatan, itu masih wajib mengerjakan haji. Jadi amal kan ada sesuatu yang sah tetapi tidak menggugurkan kewajibannya. Tapi ada yang sah sekaligus menggugurkan wajibnya. Wong itu melu jamaah Jum'ahan. Dia tidak wajib, wanita tidak wajib Jum'ahan. Tapi ketika dia ikut sholat Jum'ah itu sudah menggugurkan zuhurnya. Jadi wong itu melu Jum'ahan umpama ikut jamaah Jum'ah itu gugur artinya gugur, maksudnya zuhurnya tidak perlu sholat zuhur lagi, walaupun dia tidak wajib dan tidak menjadikan sahnya Jum'ah itu. Artinya sah Jum'ah umpama mazhab Syafi'i Jum'ah harus 40 orang, laki-lakinya 39 tok ditambah wanita itu tidak menjadikan sahnya Jum'ahan, tetap kudu digoleki wong lanang 40 itu. Jadi wanita itu tidak boleh itu menggenepi wong 40, tidak boleh. Tapi dia sah Jum'ahannya dan tidak harus ganti sholat zuhur, tidak perlu sholat zuhur lagi. Wala waqad yaf'alu wa yudayya'una lan padha nyak-nyakake sapa firqah, nyak-nyakake fitarikin dalam perjalanan hajinya, nyak-nyakake to ninggalake as-sholata ing salat wal faraidul lan terpro ibadah fardu. Kadang-kadang ya itu fenomenal. Jadi orang haji, apalagi zaman sekarang, haji yang orang sepadat itu, sebanyak itu, kondisinya semacam itu, orang cenderung kan itu kalau haji Covid ini orangnya malah nikmat. Nah, saya ngomong saya wutok kan lego nggone. Artinya orang muncal-muncal. Ya, mengejar waktu itu kadang-kadang orang takut ketinggalan teman. Suasana pas padat itu kan. Pas berangkat ke mana misalkan. Tempat jumroh atau mau dari Arafah ke Mina. Takut ketinggalan teman, perasaannya lah sehingga orang itu cenderung terbawa suasana untuk tidak tenang. Hingga kadang-kadang sholat itu wudu sak penake, sholat sak penake itu namanya kan yudayyuna fitorik as-sholat. Jadi sholat itu tidak maksimal. Kon sholat sing khusyuk atau mungkin wudu sing bener tenan. Kadang-kadang orang-orang tidak dibekali ilmu yang cukup sak penake. Sembahyang ngebut. Jadi mengejar waktu tapi sementara meninggalkan kewajiban yang pokok. Yudayyuna fitarik as-salat. Wal faraidan berapa penggawe ibadah fardu. Wala yahdharuna ora padha ngedoi sapa ya kaum sapa firqah. Ora ngedoi ora wedi minarrafati saking gunem ala omongan buruk. Padahal itu larangan.
fala rafatha wala jidala fil hajj wal khisami lan para padu pertengkaran. Sumayah dulu mengkonuli hadir sapa wong ayaduhum mereka salah dan mereka hadir bentuk bentuk mufrad ya. Sumayah dulu mengkonuli hadir sapa wong al bait ing Baitullah biqalbin kelawan ati mulawasin kang den kotori bidami mil akhlaki kelawan cacate akhlak yang tercela. Sementara dia kemudian tua dan tua akhlaknya buruk. Artinya ya tidak didahului oleh perasaan, tidak dibarengi dengan akhlak-akhlak batin yang baik. Nah, contohnya misalkan tua barengan wong kesenggol mamuh kadang-kadang ya fenomena gitu tuh banyak sekali ya. Jadi kita ndak itu tadi terutama ilmu kalau ilmunya cukup ya mungkin akan menjadi bapak banyak pertimbangan. Kalau kita jeneng tuwah bareng-bareng menikon wong kon menikon khusyuk lah. Wis usul-usulan kaya ngono. Malah kaya wong guyon. Ya untungnya ya tawaf kena ngomong. Untungnya tawaf kena ngomong. Tapi tawaf itu kan dalam ibadah, ya dibekali ilmu yang cukup akhirnya. Ya tawaf, tapi mulawatun bidami mil akhlak. Dikotori dengan akhlak-akhlak yang tercela. Lam yuqaddim kang ora ndhisikake sapa wong tadhirahu ing nyuceni ati, membersihkan hati. Yang dia tidak mendahulukan membersihkan hati dulu ala khudurihi ngalahake to ngerekake nekani Baitullah. Utawa ala khudurihi ngalahake tekane wong ya kena Baitullah ya. Ala khudurihi ngerekake ala itu ngerekno maksudnya mendahulukan mensucikan hati dulu sebelum kemudian mendatangi Baitullah. Wa huwa halite wong ma'adzalika sartan mengkono tingkah dengan kondisi seperti itu. Wa huwa iku yadunnu nyono sapa wong yen ana sak temene wong iku ala khairin netepi kebagusan min rabbihi saking pangerane wong. Bahwa menguti wong iku maghrurun wong kang kabujuk. Satu orang itu ada macam-macam modelnya. Ada orang yang memang ya contoh ini sih bimbingan haji kan artinya memberikan bekal-bekal. Ada orang yang memang dia tidak begitu perhatian dengan hukumnya itu. Tapi bisa jadi orang tidak tahu hukum itu karena memang betul-betul dia tidak tahu dan dia polos. Itu kadang-kadang malah orang semacam itu walaupun dia salah dalam tindakannya, Allah kadang-kadang justru menerima, mengampuni dia. Karena dengan kepolosannya, dengan ketidaktahuannya yang benar-benar dia tidak tahu. Kadang-kadang orang yang tahu sendiri ya resiko juga. Jadi karena dalam hal agama itu kan tidak hanya resiko-resiko secara syar'i zahir tapi juga syariat batin, penataan hati. Pinter tapi kemaki. Waduh wae dari senengane. Ya ngerti nak wong ngono iki ora bener tapi dibarengi dengan perasaan-perasaan hati yang tidak baik itu kan padha wae. Jadi sebetulnya ketulusan, kepolosan itu ya sesuatu kelebihan. Karena banyak cerita-cerita dalam hadis Nabi orang-orang yang
polos, walaupun kadang-kadang secara zahir itu dia tidak berakhlak. Seperti ada orang datang ketika di Madinah, dia datang pada Nabi dulu ceritakan. Nabi sudah wafat. Datang dia menyampaikan, ya Nabi, saya datang padamu, terus bahasanya. Engkau adalah orang yang pernah menyampaikan ayat Allah. Apa itu? Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfirahumur rasul wajadullah tawwabar rahim. Kalau orang-orang itu datang padamu, tapi mereka adalah orang-orang yang mendolimi dirinya, dan mereka mohon maaf, mohon ampun pada Allah, dan engkau mohonkan ampunan, maka dia akan diampuni oleh Allah Ta'ala. Baru ngomong itu tuh dia pergi dari itu. Ini kan orang ada, soalnya kanjeng Nabi kok ngono, cara gampangane wong Jawa, kanjeng Nabi jenengan ate ngendika ngaten-ngaten lan niku kula dugi kok jenengan suwun ing ngapura. Bar lunga. Iki kan orang adab cara. Tapi ketika dia pergi, ada di situ kebetulan di dekat makam Nabi itu ada orang yang ikut bersamaan, bersama waktu ada. Nah orang itu ketiduran, ketika ketiduran dia mimpi ketemu Nabi. Dibilang Nabi kayak wong sing mau sing teko wong Arabi itu orang wong kampung sing ra biadab. Wong kamu paranano kandanano, dia sudah diampuni Allah. Walaupun dengan gaya cara yang tidak sopan, ternyata Allah menerima pertobatannya. Allah mengampuni dia. Akhirnya dia bangun terus dikejar itu. Dikandani Gusti Allah sing ngampura awakmu. Padahal dia kan secara zahir itu tidak penyadap. Tapi hatinya mungkin polos itu. Polos, benar-benar polos. Memang begitu itu perilakunya dan aslinya macam itu. Sehingga Allah mengampuni dia. Yang namanya diri bersikap polos. Jadi kerja gawe-gawe. Paling lagi wong sing gawe-gawe. Itu sifat ciri-ciri orang-orang munafik. Alhamdulillah. Gawe-gawe. Wa firqatun bi firqah. Kelompok itu jawaru padha nyandingi apa nonggo nyandingi apa firqah bima kata kelan Makkah wal Madinah lan Madinah. Wal Madinati lan Madinah. Bima kata ya bentuk warung munsarid tanpa kata digandeng al ya. Nah, wa Madinata yang maksudnya sama, tapi wal Madinati ada alnya menjadi kembali kepada tidak menjadi munsarid. Wal Madinati artinya orang-orang yang hidupnya di sana. Jadi bocor wong-wong Indonesia sing do mukim nang Mekah atau Madinah. Wa taru padha kebujuk sapa firqah bidzalika kelan mengkono jawaru. Jadi tonggone Mekah, jadi maksud Mekah di dalamnya kan. Tapi walam yuraqibu hale ora padha nginjen ora ngawasi sapa firqah ulubahum ing pira-pira atine firqah. Walam yutahiru lan ora padha nyuceni sapa firqah zahirahum ing zahiri firqah wa batinahum lan batine firqah. Jadi wong ning Mekah ning Madinah kuwi nek amal apik ganjarane ning Mekah 100.000. Nek Madinah 1000. Nek ngamal Allah ya sebaliknya berbuat buruk ya dosanya ya 100.000 kali keburukannya kelipatannya. Mau juga ada sahabat seperti sahabat Ibnu Umar pinter nggih omah ning luar kota di luar di batas Mekah, batas tanah haram. Menawa ya arep apik yo jangka wis ganjaran dilipatkan. Tapi sehari-harinya di luarnya. Suatu ketika kok padu karo bojone bareng. Iki dosane cilik. Dosane mung ditung dosa cilik karena di luar tanah haram. Tapi nek pas ning tanah haram
Nah pasti wah aku tak sholat lah. Nah niku di masjid sing tanah haram. Ganjarane lipat. Dadi ngakali politik. Nah ini kalau di dalam Mekah itu ya jauh, terlalu jauh. Tidak mungkin misalkan Arab padu melayu saya njobo ning ngene Tanim. Ini di luar tanah haramnya kesuwen. Waqfa qulubu mongko te atine firqah iku mu'allaqatun den gantungake bibiladihim kelawan negarane firqah. Artinya uripe mukim ning Mekah tapi atine iki ora takzim karo tanah Mekah, tanah haramnya tapi perasaane ning kampunge ning Indonesia carane. Multafitatun tur kang nglirik iltifat nglirik multafitatun tur kang nglirik ila qauliman maring ucapane wong ade perhatian pada ucapan wong yu'arifuhu kang merohake sapa man ing wong yu'arifu kang merohake sapa man ing wong utawa ngandakno merohake yen ana fulanan saktemene fulan iku mujawirun wong kang nyandingi bima kata kelan Mekah wa tarahu lan ningali sira ing fulan wa tarahu lan ningali sira ing fulan yaqulu hale ngucap sapa fulan qad jawartu temenus nyandingi ingsun qad jawartu temen nyandingi ingsun nyandingi to nonggoni jiwar jar tangga jawar bima kata kelan Mekah kaza ing dalem mengkene wa kazalan mengkene apane sanatan taune atine ngono nek wong e uripe nang Mekah tapi pikirannya ning Indonesia, ning omah Indonesia. Tur dia itu kalau ada orang cerita-cerita ini perhatian, malu seneng. Kalau tidak kayak si A, si Fulan itu, mungkin Mekah 10 tahun, 20 tahun. Rasanya bangga mungkin di sana. Itu maksud itu. Tapi hati-hati jadi hatinya dia selama mungkin itu hatinya orang mikir ke kebesaran tanah haram. Kesucian tanah haram, penghormatan seperti apa dan cara apa hati ini pindah, tapi pikiran koyok sebagai orang yang hebat karena hidup di sana. Jadi cerita ke wong ning desa ono koyok dia merasa senang. Lah ini yang dimaksud itu jadi multafitatin ila qauliman yu'arifuhu. Sumainahu mongko kari-kari dene wong iku qad yujawiru terkadang nanggani atau nyandingi sapa wong ada hidup di sana waya mudulan dawaake sapa wong dawaake aina tomaihi ing peningal tomae wong aina tomaihi ing peningal tomae wong ila ausahi amwalin nasi maring pira-pira kotorane bondone manusa kotorane bondone termasuk cara misalkan cara zaman sekarang ya cara urip ning kono tapi nek ana wong haji ngadang-adang apa kuwi? Apa jenenge? Nano apa jenenge bayar dam. Dam itu kan ibarat dendo. Jadi ibarat seperti harta itu kita keluarkan zakatnya. Zakat itu kan kotoran harta kita. Dam itu orang bayar dam karena dia sebagai denda perbuatan mengerjakan hajinya yang mungkin haji tamattu itu kan ibarat seperti kotoran harta. Jadi nak ning kono wong do mungkin do ngadang-adang dame. Ini dame kayak aku bayar. Ya nopo dam itu. Itu bahasa kan. Urip ning kono ora malah takzim marang Mekah tapi malah ngadang-adang kotorane bondone manusa. Wa yudhiru lan ngetokake sapa wong fihi ing dalem utawa yadharu ya. Wa yadharu lan pertelo fihi ing dalem wong wa yadharu lan pertelo fihi ing dalem wong apa arya uriya. Pamer.
Wa jumlatun ta jumlah minal muhlikati. Wa jumlatun ta jumlah minal muhlikati sing pira-pira perkara kang ngrusakake. Iku kana ana sapa wong. Iku kana ana sapa wong anha saking muhlikat. Iku kana ana sapa anha saking muhlikat iku bimakzalin tetep kelawan ana nggon nyingkir nggon menghindar lautaroka lamun ninggal sapa wong al mujawarata ing nyandingi Mekah atau Madinah. Artinya kalau dia tidak di sana, hal-hal yang rusak itu bisa dihindari. Dia bisa menghindari kalau di sana resikonya besar. Walakin hubbul mahmadati. Walakin hubbul mahmadati tetapi utawi senang pujian. Hubbul mahmadati itu senang pujian. Wa ayyukola lan yento den ucapake. Wa ayyukola lan yento den ucapake apa innahu sak temene wong itu minal mujawirina setengah sanging pira-pira wong kang nyandingi Mekah Madinah. Iku alzamahu netepake apa khub kecintaannya, cinta dipuji. Netepake apa khub ing wong al mujawarata ing nyandingi Mekah Madinah. Akhirnya kandak wah wis mukim nang Mekah. Rasane tersanjung seneng. Ma'at tadammuhi sartane nggopai talatuh sartane nggopai mak bihadir roda ini kelawan iki pira-pira penggawe kang ala. Bihadir roda ini kelawan iki pira-pira penggawe kang ala. Jadi kalau orang-orang dulu ya mungkin beda ya. Zaman misalkan Mbah Hasyim Asy'ari itu mungkin Mekah memang betul-betul bisa ngaji dan mempraktekkan amal-amal ibadah yang benar-benarnya. Nah, saya ini kadang ada kebanggaan. Malah pernah ada itu cerita. Dulu orang Mangkang Alor ini ngebruk. Ada Pak Yai, Allah yarham sekarang sudah meninggal. Dia itu haji. Oh, ya, sepuh, waktu sudah sepuh orangnya. Dia haji, kemudian dia kan ada teman ada kenalan di sana di Mekah. Sebelum berangkat dia kontak. Nah, dia kebetulan membawa amanat. Amanatnya ada orang titip untuk dihajikan. Misalkan kalau sekarang mungkin 110 juta. Jadi awal amanat haji itu kan 10 juta. Cari baju badal itu. Nah, dia sudah pesan dengan orang sana. Kok aku mau nunggu amanat haji, kok siapa yang menjalankan? Ya. Dia bawa uang 10 juta. Tiba-tiba dia ketika sudah baru sampai di Jeddah, belum sampai di Mekahnya, cuma di Jeddah. Dia ada yang mapak, ada mukimin sini yang mapak. Dia mengatasnamakan saya yang dihubungi kemarin mau meminta uangnya yang 10 juta. Akhirnya masih di Jeddah itu diberikan uang 10 juta. Dikira itu yang menjalankan hajinya nanti, ternyata dia bukan. Ternyata ada mukimin lain yang sengaja tahu rencana itu, akhirnya diminta, akhirnya hilang 10 juta. Ya, Mbah Yainya itu ya wah bingung itu. Titipi kon ngajak di 10 juta malah dijaluk uang. Jadi ada itu ya wong mukimin malah gena. Malah nipu. Ini pernah itu. Nangis Mbah Yai ini orang tua itu Pak Yai tapi jatuh sakno ya. Jadi ada yang model ya tidak apa-apa mengerjakan itu ya tidak apa-apa juga asal caranya benar. Ya biasanya kalau mengerjakan haji kan orang yang menjadi badal itu kan terus ngetotke karo sing
rombongan haji itu sehingga benar-benar dia dijalankan. Jadi ketika misalkan di Arafah juga dia ke Arafah. Ketika di Mina dia juga Mina melempar jumlah bersama-sama barengi dengan rombongan dari rombongan yang menghajikan. Sehingga tidak mencurigakan tak duit orang kata ning Arafah orang kata Mina malah jajan-jajan misalkan kan yang berarti kan ngapusi. Bisa terjadi semacam itu nyatanya itu yang minta ternyata temennya itu mungkin tapi bayainya itu tidak paham kalau diminta belum sampai di Mekah sudah hilang uang. Itu ning kono ki ana wong ngapusi barang yang pirang-pirang. Wa firqatun ta firqapan sak pantan maliku zahadat zuhud. Kaya rapati butuh fil mali dalam bondo wa qanaat lan nrimo sapa firqah nrimo minal libasi saking pakaian wa ta'amilan panganan biduni kelawan perkara kang asor ate pakaian yang sederhana makanan sederhana nrimo dengan kondisi begitu wa minal maskani lan saking omah bil masjid kan masjid tidur terima turuning selami masjid ambil madaris itu beberapa madrasah wadzannat lan padha nyono sapa firqah mereka menganggap menduga yang annaha sak temene firqah annaha sak temene firqah iku adrokat merkoleh atau entuk nemoni merkoleh harus batas zuhadi ing derajate pira-pira wong kang zuhud. Dia menganggap begitu itu termasuk perilaku orang-orang zuhud. Wa huwa hal utawi wong iki bisa balik mufrad. Itu wa huwa ahaduhum ini salah satu dari firqah. Artinya di mereka maksudnya mereka cuma di sini bentuk mufrad. Wa huwa hale wong utawi wong ma'adzalika sartane mengkono tingkah iku raghibun demen birriyasati kelawan derajat dadi pengarep. Artinya dengan kondisi kesederhanaannya yang dijalankan itu tapi ternyata hatinya menyimpan perasaan masih pengen menjadi diwongno lah pengen diwongno. Jadi tuntunan, ya lu niru kae rasanya seneng itu. Wal jahilan derajat pangkat, walaupun itu pangkat yang tersembunyi. Orang kudu pangkat sing nyata, tapi bisa jadi pangkat tersembunyi. Supaya jadi dia figurnya nampak, supaya figurnya nampak. Imma bil ilmi ono kalane kelan ilmu. Au bil wa'di utawa kelawan pitutur ngandani wong. Au bi mujarradi zuhdi utawa kelawan melulu atau semata-mata zuhud. Muhung zuhud, semata-mata zuhud. Dengan kezuhudan itu harapannya orang menganggap dia sebagai orang yang bisa dibuat tuntunan. Itu kan perasaan jah juga itu. Pakot taroka mongko temenus ninggalake sapa wong Pakot taroka mongko temenus ninggalake sapa wong ahwana amro ini ing luweh endeng-endenge perkara loro endeng-endenge perkara loro wa ba'alan bali sapa wong bali bi a'zamil muhlikaini kelawan luwih gedhe-gedhene perkara kang ngrusak loro. Dunia akhirat jadi amal-amal ringan di dunia dan akhirat dan hal yang memberatkan yang merusak ya dunia akhirat.
Bahwa fahadza mongko iki wong iku maghrurun wong kang kabujuk. Idzonna krana nyono sapa wong nyono yen anahu sak temene wong iku minaz zuhadi setengah saking pira-pira wong kang zuhud. Rumangsane termasuk orang zuhud di dunia dalam dunia. Wa huwa halite wong. Wa huwa halite wong lam yabhamus ora paham sapa wong. Ora paham makna dunia ing maknane dunia. Dunia iki apa ora paham. Artinya dunia iki barang materi. Aku kan rak butuh materi, berarti seakan-akan wis ora seneng dunia. Dan dunia iki yang berorientasi dunia ya dunia. Perasaan pengen pujian dunia ya dunia berarti. Kalau untuk apa pengen akhirat ya akhirat. Walam yadri hale orang ngerti sapa wong anta anna muntaha ladzatiha. Walam yadri hale orang ngerti sapa wong anna muntaha ladzatiha sak temene katoke to pol-polane katoke enake dunya. Iku arya satu derajat dadi pengarep. Derajat dadi pengarep. Difigurno, dimulyakno itu. Seneng ya berarti seneng dunia. Seneng di apa? Dipuji, seneng dihormati berarti ya. Wa anna raghiban sak temene wong kang demen fiha ing dalem dunya. Utawi dalem niku riyasah. Wa anna raghiban wong kang demen fiha ing dalem riyasah iku labuda ora kena ora atau wajib. Apa wa yakuna? Apa wa yakuna yen to ana sapa wong utawa raghib iku wong sing seneng. Wong sing seneng derajat pengarep. Sementara di hatinya, di zahirnya dia menzuhudkan diri. Wa ayakuna ora kana ora to wajib apa wa ayakuna yen to ana sapa wong iku munafikan munafik naudzubillah. Ini termasuk sikap-sikap yang ndak polos tadi itu. Jobone kaya sederhana tetapi atine butuh pengakuan, itu namanya munafik. Ya ndak polos. Nah niate urip sederhana ya kudu pikirane ya kudu padha kudu disejarkan. Wa hasudanan karena hasud. Aya wa hasudan iku wong kang hasud wa mutakabbiran wong kang takabur bahkan disebut mutakabbir. Wa muraiyan lan wong kang riya. Takabur piye karena dia merasa wis ngrasa. Malah jebak bahasa ojo ngrasa tapi ya sing iso ngrasa. Aja ngrasa nek awake macam apa. Tapi sing iso ngrasa, arti sing iso ngrasa itu nek ana hal-hal sing butuh dirasakan menjadi baik ya. Jadi maca Quran dirasakno sing iso ngrasa. Tapi dalam hal ini sing ojo ngrasa. Walaupun hidupnya sederhana tapi atine mumbul. Mutakabbiran wa muraiyan lan wong kang riya. Wa muttasifan lan wong kang persifatan bi jami'i khaba'ithil akhlaqi lan sekabehane olo-olone pira-pira akhlak. Hatinya malah diisi dengan akhlak-akhlak yang tercela. Ora beda wong poso itu wong lemah jadi wong poso. Tapi nek kesinggung sithik ngamuk. Ladine seneng poso tapi kesinggung sithik ngamukan. Itu saya rak poso tapi santai, seneng guyon. Ora poso tapi seneng guyon malah luwih nyaman. Gusti Allah malah seneng di siang hari ya. Di saat orang ceria tapi karena menikmati rahmat Allah itu malah Allah malah senang. Waqad yu'athiru lan terkadang yu'thiru. Terkadang milih sapa wong
milih al khalwata ing persepen menyepi wal uzlata lan mencil uzlah padha menyepi padha menyendiri uzlah wa huwa halite wong ma'adzalika sarta mengkono tingkah iku maghrurun wong kang kabujuk ya tatawalu krana dawa-dawakake sapa wong bidzalika kala mengkono yuk siruni alan nasi ngatasi manusa wayang duru lan ningali sapa wong ilaihi maring nas ningali bi ainil istighfari kelan peninggal nginakake menghinakan uripe mencil menjauh dari orang tapi perasaan kan sekato wah kuning gini wong seneng isor-isor ya kecil-kecil nah, ini berarti kan istighfar menganggap orang lain di bawah kita antaduni kamu di bawah saya itu sudah angel noto hati yang wayu jibulan gawake sapa wong bi amalihi kelawan amale wong wayat tasifulan persifatan sapa wong bi jumlatin kan jumlah beberapa min khabaithil qulubi saking pira-pira jembere ati kotore ati warubama yukto lan terkadang denwai sapa wong denwai almalain bondo balaya khuduhu mungko ora ngalap sapa wong ing mal kadang-kadang dia diberi uang mungkin tapi dia tidak mau menerima balaya khuduhu mungko ora ngalap sapa wong ing mal oleh orang ngalap khifatan karena wedi kuwatir min ayyuqala saking yen to dene ucapake kuwatir dikatakan batal apa zuhduhu zuhute wong kuwatir nek nampa pemberian dianggap tidak zuhud lagi perasaan kadang-kadang yang secara cepat terlintas wong-wong orang-orang yang tajam hatinya itu yang luar biasa ada ulama-ulama bahwa mengkote wong ing raghibun wong kang demen fi hamdin nasi ing dalam pujiane manusa wa huwa utai wong iku wa huwa hale utai mengkono hamdun nas wa huwa ta'ala utai mengkono hamdun nas pujian manusa iku min aladzi abwabid dunya setengah saking luweh ngenakake luweh lazat luweh lezat luweh enake luweh enak-enake pira-pira lawange dunya pintu dunia yang paling dirasakan paling enak adalah pujian manusia dipuji senang berarti kita sudah masuk pintunya wa yara lan ningali sapa wong nafsahu ing sak temene ing awake dhewe ne wong dia merasakan kenyamanan ketika dipuji orang tetapi ketika memandang dirinya dia menganggap dirinya memandang dirinya yang anahu sak temene wong iku zahidun wong kang zuhud di dunia dalam dunia wa huwa utai mengkono wong maka orang semacam itu adalah iku maghrurun wong kang kabujuk orang yang tertipu wa ma'adzalika lan sartane mengkono wa ma'adzalika sartane mengkono yara nafsahu annahu zahidun dan sartane mengkono tingkah melihat dirinya bahwa dia seorang sepertinya orang yang zuhud parubama ya layah lu mengko terkadang ora sepi sapa wong parubama layah lu mengko terkadang ora sepi sapa wong antau qiril agniya saking ngegungake pira-pira wong sugih awake dipandang sebagai orang yang zahid yang zuhud tetapi dia selalu
memuliakan, mengagungkan orang-orang kaya karena kekayaannya ini. Banyak hadis apa orang siapa yang apa azama ghaniyan apa bahasanya apa ya, ghaniyan reginaihi apa sulusati. Jadi orang yang menghormati orang kaya karena kekayaannya, maka 2/3 agamanya kan hilang. Itu kalau lain dengan orangnya kaya tapi dia orang alim, jadi kita memuliakan dia bukan karena kayanya tapi karena alimnya. Atau dia orang kaya tapi dia orang tua, maka kita memuliakan dia bukan karena kayanya tapi karena tuanya, karena sepuhnya itu tidak apa-apa. Yang tidak boleh karena kekayaannya. Jadi antauqir agniya ala yakhlu sepi antauqir agniya saking ngegungake pira-pira sugih. Wa taqdimuhum lan ngajokake agniya, mengutamakan agniya, mendahulukan agniya alal fuqara ing ngatasi pira-pira fakir. Ya, itu tanda-tanda bahwa dia juga tidak murni dalam kezuhudannya. Wal mailu lan condong ilal muridina maring pira-pira wong kang maring para murid, wong kang ngarepake lahu maring wong. Cara wong disenengi wong perhatiannya berlebih. Wal musnina lan wong kang ngalem. Wal musnina ay wal mailu ilal musnina. Maling pira-pira wong kang ngalem alaihi wong. Dadi nek dalem dia perhatian, itu berarti sama. Wan nafratulan sengit atau menghindar, sengit anil mailina alal mailina ingat pira-pira wong kang condong ila ghairihi maring liyane wong. Nek dia tidak diperhatikan, orang justru memperhatikan orang lain, dia rasanya ada perasaan tidak senang. Ini tanda-tanda. Wakul zalika te mengkono tingkah penggawe sikap macam itu. Dimulai ini kalau yara nafsahu annahu zaitun dan seterusnya. Wakul zalika te mengkono tingkah iku khid'atun pembujuk, wa ghururan tegese pembujuk minasyaitani setan. Nauzubillah nauzunya karaksa kita billahi Allah taala minhu saking setan wa bil ubati wa bil